Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 63 иськем сюресъёс тупатъяськозы вуоно арын «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык проектлы луыса. 1-тӥ южтолэзьысен Удмуртиысь трос нылпиё семьяосысь вань классъёсын дышетскисьёслы нуназе пӧсь сиён дунтэк сётъяны кутскизы. Лемтэйёс сайказы. Гурт пӧйшуръёс вылэ лемтэй куртчиськон чуръёс пусъемын. Вирьюисьёс шуныт толлы луыса сайказы. Элькунамы вӧёдырез келязы. Ижкарын тужгес но бадӟымез масленча 77 номеро школа стадионын ортчиз. Туннэ тодмо луиз: вуоно арын Удмуртиысь кыӵе трассаос «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык проектэ пыризы. Сюрес возёсъя элькун министерствоын укмыс сюрес кесэгъёс ӵектэмын вал. Огъя кузьдалазы 63 иськем. Тупатъяны 400 миллион манет уксё висъямын луоз. Укмыс пӧлысь тужгес но кулэосыз — со Ижкар — Ува сюреслэн 12 иськемез но Можгаысь Вавоже вуттӥсь сюреслэн сизьым иськемез. Со люкетъёсты тупатъянлэн мугез бадӟым. Та ёросъёс элькунамы йӧл поттонъя, солэсь продукци лэсьтонъя валтӥсьёсыз луо. Озьы ик списоке пыризы уката но сӥрьиськем трассаос: Сарапул — Воткинск но Глазов — Яр — Пудэм сюресъёс. Ватсалом на, эшшо укмыс сюресъёс, нош со 41 иськем, резерве сюризы. Соосты выльдозы ватсаса коньдон вуиз ке яке уксёез шыръяны луиз ке. Кӧня ке федерал катъёс улонэ пыӵаны кутскизы южтолэзьлэн нырысетӥ нуналысеныз. Озьы куд-огем юмъёс ог-огзэс воштыны быгатӥсь шуыса лыдъяськыны кутскизы. Тазалыкез утёнъя Россия министерстволэн сайтаз список печатламын ни. Со сяна, Россия Федерациын пусйымтэ препаратъёсты кунгож сьӧрысь вайыны лэземын. Но нимысьтыз комиссилы со эмъюмез пациентлы улыны кулэ шуыса пусйыны луоз. Мукет катъя вуж техникаез выль сямен эскерыны кутскизы. Вераськон мынэ 30 арлэсь бадӟым мотоциклъёс но капчи автомобильёс сярысь. Озьы ик 50 арлэсь бадӟым грузовой машинаос сярысь. Вуж автомобильёсын ветлонэз кышкыттэмлыко карон понна нимысьтыз куронъёс пуктӥськозы. Мукетыз кат трос нылпиё семьяосын герӟаськемын. Озьы 1-тӥ южтолэзьысен Удмуртиысь трос нылпиё семьяосысь вань классъёсын дышетскисьёс нуназе пӧсь сиён дунтэк сётъяны кутскизы. Элькун катъёсы со пумысен тупан кылъёсты Кун Кенешысь депутатъёс 27-тӥ тулыспалэ ортчем сессиязы юнматӥзы. Воткаысь нырысетӥ школаысь катлэсь пыӵамзэ чаклазы ӵош ужан эшъёсмы. Дарья Ивановалэн ньыль нылпиез, кыкез соос пӧлысь Вотка карысь нырысетӥ школае ветло. Трос нылпиё семьяослы мерлыко юрттэт висъянлы, дунтэк сиськыны луонлык сётӥсь катлы анай тужгес но шумпотӥз. Та ивор монэ туж шумпоттӥз. Малы ке шуоно, экономия туж бадӟым луэ. Арняяз 350 манет, нош толэзяз 1400 манет. Бадӟым семьяослы сыӵе экономия луоз, юрттэ. Вотка карысь нырысетӥ школаын трос нылпиё семьяысь 138 нылпи дышетске. Туннэысен соос ваньзы дунтэк сиськонэ поттэмын. Родители вовремя все подготовили документы свои, принесли, сдали, написали заявление, как положено, да, и мы поставили ребятишек на бесплатное питание. Школа сиськонниын котькуд нунал пайдаё тазалыко сиён сётъяло. Менюзэс нылпиослэсь куронъёссэс чакласа дасяло. Котькыӵе пӧртэм салатъёс, выль огреч поттӥм, выль помидор, хотя со толалтэ но луэ, но али больше. Туж пӧртэмлыкез трос салатъёслы, собере озьы ик пӧсь сиён, шыд обязательно. И туж бадӟым выборез кыкетӥ блюдолэн. Удмуртиын трос нылпиё семьяос берло 10 аръёс ӵоже кык поллэсь уно йылӥзы. 2010-тӥ арын 11 сюрс пала вал ке, туэ 23 сюрс. Элькунамы трос нылпиё семьяосын 35 сюрс пала пиналъёс будо. Все дети многодетных семей без учёта дохода будут питаться в сумме 60 рублей один раз в учебный день. Ну, это такой же обед, как в школе. Это такой же обед, как в школе. Полноценный, хороший, горячее питание. Нет, конечно. Это полноценный обед. Тодады вайытом, трос нылпиё семьяосысь пиналъёслы дунтэк сиськыны луонлык сётӥсь катлы кичӧлтӥсь луиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Нош выль дышетскон арысен Россия президент Владимир Путин косэмъя покчи классъёсын вань дышетскисьёс дунтэк сиськозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Информатика, робототехника, ОБЖ удысъёсъя мургес тодон-валан сётыны кутскозы Кияса шоръёзо школаын. Дышетсконни «Образование» йӧскалык ӵектос улсын «Точки роста» программае пыриське. Соя кабинетъёсты тупатон борды тулыс каникулъёс дыръя басьтӥськозы. Нош выль дышетскон арлы выль оборудованиен узырмозы. Ми лэсьтыны малпаськом перегородка, люконо бадӟым коридорез кабинетлы, и со перегородка али торговаться кариське. 170 сюрс манет пала усёз. Тулыс каникулъёс мыноку ми со перегородкаез пуктомы. «Точка роста» куинь кабинет луоз. 1 сентябрьлы уже со усьтӥськоз. 3 миллион пала солэн стоимостез луоз, со оборудование. Южтолэзе, нылкышноослэн праздниксы дыръя, шутэтскон нуналъёсы пенсиосты но мерлыко тыронъёсты почта пыр сётон мукет радлыкъя мыноз. Со сярысь Россия Пенси фондлэн улосвыл ёзэтэзлэн пресс-службаез ивортэ. Пенсионеръёс, кудъёсыз басьто пенсизэс 6-тӥ числоысен 10-тӥ числоозь, праздник нуналъёсы почта пыр пенсия басьтонъя график воштӥськоз. Выль график почтовый отделениосын ошемын луоз. Кин басьтэ пенсизэ банкъёс пыр, нокыӵе воштӥськонъёс уз луэ. Пенсиосты вуттон радлыкез но почта ёзлэсь ужан дырзэс лыдэ басьтыса коньдонэз сётъялозы. Озьы 6-тӥ но 7-тӥ южтолэзь понна 6-тӥ южтолэзе сётъялозы, 8-тӥ южтолэзь понна нуналлы вазьгес, 9-тӥ но 10-тӥ южтолэзь понна 10-тӥ южтолэзе. Тулыслэн нырысетӥ нуналаз Сарапулысь Кам шур вылысь тямыс нылпиосты поттӥзы. 12-13 аресъемъёс йӧ вылэ пыриллям. Спасательёс пиналъёсты ярдуре поттӥзы, соосты полицилы сётӥзы но пӧлазы валэктон уж нуизы. Спасательёс шаерамы улӥсьёслы вазисько: куазь шуныт возиськемен йӧ туж векчи. Со вылы султыны уг яра ни. Со сяна, ву тудӟонлы дасяськонъёс мытэмын, шуръёс вылысь вуэз кулэстыны кутскизы. Соин валче йӧ пилиськыны быгатоз. Гидрометцентрлэн чакламъёсызъя, Ижкар тыметын ву та дыре азьвылэн ӵошатыса ӧжытгес. Со вылысь лымы но эсэплэсь 83 процентлы кулэс. Нырысь валысь эскеронъёс возьмато: лымылэн мускытэз ичи, му ляб кулэмын. Лемтэйёс сайказы. Таӵе ивор Удмуртиын улӥсьёс понна паймымон луиз. Но солэсь зэмлыксэ аслаз шӧдӥзы пуны вордӥсьёс. Гурт пӧйшуръёссы вылэ лемтэй куртчиськон учыръёс пусъемын. Тулыспалэ виръюисьёс шуныт толлы луыса сайказы. Соин валче эмчиос энцефалитлэсь вакцина пуктон понна дыртыны куро. Черлы пумит вакциналэн кыкетӥ люкетэз вуэмын. Нырысетӥез сӥзьыл ортчиз, таиз радэ южтолэзе пуктыса вуттоно. Вакцина Удмуртие вуэмын, дунтэк сое котьку сямен пиналъёслы гинэ лэзёзы, но анай-атайёссы куремъя. Бадӟымъёс понна вакцина дунын. Ӧнерчиос тодэ вайыто: Удмуртия виръюисьёслэн вӧлмеменызы 10 улосвылъёс пӧлын. Арлы быдэ эмчиос доры 17 сюрс пала шаерчиосмы вазисько. Вакцина иммунитетэз юнматэ, шуо Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Та нуналъёсы иммунитетлэн дунневыл нуналэз вал. Озьы ик иммунитет адямилэн улэм-вылэменыз юн герӟаськемын. Соин нырысь ик куштӥськоно тамак кысконлэсь но аракы юонлэсь. Со сяна, кӧт тырмон кӧлоно но сӥльвирез кыдатоно. Нош иммунитетлэн лябӟемез сярысь ӵемысь кынман висёнъёс верало: ымдуре потэм пӧськы, температуралэн юнме шорысь ӝутскемез. Со сяна, адями ӵаляк жаде, кӧлэмез потэ яке иземез уг луы. Нош со ваньмыз пуштырлык висёнъёсты вуттэ. Тазалыкез утёнъя дунневыл огазеяськонлэн лыдпусъёсызъя, 10 процентэзлэн гинэ адямиослэн юн иммунитетсы. Эшшо 10 процентэзлэн вордӥськыкузы ик со ляб луэ. Нош 80 процентлэн иммунитетсы кызьы улэмысь потэ. Шаерамы котькуд улӥсь Удмуртилэсь бадӟым историзэ кылдытӥсьёс пӧлы пырыны быгатоз. Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы 100 ар тырмонлы сӥзьыса йӧскалык политикая элькун министерство «Родники Удмуртии» ӵектоссэ мытӥз. Асьме шаерамы узыр ошмесъёсыныз но валтӥсь ошмесъёс — со асьме адямиос, верало ӵектосэз улонэ пыӵатӥсьёс. Ошмесо шаермылэн историезлэн ог люкетэз — со котькуд адямилэн улэм-вылэмез но тыршемез. Эмчилэн, дышетӥсьлэн, ожгарчилэн, кырӟасьлэн но мукет ӧнерчиослэн. «Родники Удмуртии» сайтын туннэ нуналлы сизьым историос люкамын. Кылсярысь, Россия офицер Михаил Барсков сярысь гожтэ сузэрез. Собере асьсэ сярысь материал интыяллям крезьгурась Богдан Анфиногенов, НТВ-ысь «Поедем, поедим» программалэн шеф-редакторез Алла Пуговкина. Элькунамы вӧйдырез келязы. Ӟуч калык шулдыръяськон вань выжы калыкъёс пӧлы йылолы пыремын. Тужгес но бадӟымез маслянча Ижкарысь 77 номеро школа стадионын ортчиз. Отчы 1,5 сюрс пала адямиос люкаськизы. Удмурт, ӟуч кырӟанъёс но гуръёс чузъясько котькытысь. Вӧйдыр — бадӟым шулдыръяськон. Сое Ижкарысь 77 школалэн стадионаз берло аръёсы паськыт пусъё. Со одӥг кадь шумпоттэ пичиосты но, бадӟымъёсты но. Михаил Журавлёв тодаз вае егит дыръязы ай Завьял ёросысь Тяма гуртазы Масленчаын шулдыръяськемзэс. Тани туннэ но татчы лыктыса, сомында калык люкаськемын. Мынам сюлмы вообще егит дырам вуи, тани мынам скоро тани 80 арес луоз но, мон тани та арганме уг куяськы. Мон туннэ ведь татын калыкме, асме калыкмес шулдыртӥсько, эктытӥсько, пичиос но эктӥзы ни, бадӟымъёсыз но эктӥзы, со понна мон туж шумпотӥсько. Люкаськемъёслы сцена вылысен бадӟым концерт радъямын вал. Отын ик вожвылъяськонъёс, шудонъёс. Нош тужгес но валтӥсез праздникын — Вӧйдырлэн пусэз, ческыт мильым. Таяз радэ сое ӝукен дасяллям. Со праздник толэз келян, тулысэз пумитан. Пиналъёс но табере сое возьмало ини. Пичиысен, садикысен ми сое, мон ачим тани воспитателен ужай ведь. Сое ми садикысен уже со Вӧйдыр праздникез яратыны, яратон пыӵатыны турттӥськом. Шулдыръяськон сульдэрез сутонэн йылпумъяськиз. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вӧй келян бере Инмарлы оскисьёслэн кӧс утён дырзы вуиз. Туннэ Быдӟым визян вакыт кутскиз. Со сизьым арня ӵоже кыстӥськоз. Со дыр ӵоже православие оскисьёслы, кылсярысь, сӥль, вӧй, йӧл, курегпуз сиыны лэземын ӧвӧл. Но нуны ваёно нылкышноос, арлыдоос, висисьёс со куронъёсты сокем чурыт утёнлэсь мозмытэмын. Сиськон радлыкез чаклан сокем ик валтӥсез ӧвӧл, шуо черкын ужасьёс. Тужгес но валтӥсез но кулэез со — кӧс утён дыръя сьӧлыкъёслэсь мозмытскыны тыршон. Ӧпкелен — со споръяськон, керӟегъяськон, мылкыдъёслэсь куштӥськон но кужмо вӧсяськон. Визян вакыт Быдӟым нуналозь кыстӥськоз, туэ со 19-тӥ оштолэзе луоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.